Imum keu imum, di seumayang. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina ya Allah. Allahumma ya Ghani, aghnina, neupeukaya kamoe ya Allah. Al-Fatihah. Doa, doa kaya. Meunan geutreun meuseujid ka gadôh silop. Gadôh silop keu peubuet, mau teukai jak geupeu manok, manok ka icu. Geujingeuk lam geupeu manok, la ilaha illallah, hana lé manok. Keuneuk cok tangan nyan, nyan bèk hana lé. Meusidroe ngon tangan icok. Jadi dah hèk pike geupeu, geudoa-doa kaya apa nyang na, cok habéh. Aneh. Rupanya geupeugah Muhammad doa, doa kaya. Rupanya bak kaya nyan kon kaya harta, geupeugah kaya até lé Allah Taala. Geupeutamah. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, geujak u laôt. Jak u laôt, nyoe tanyoe ngon bot lah, atawa ngon jalô. Jak ngon jalô. Sop, geupeudong jalô. Keumawe. Sampéng nyan na ureueng, ureueng kafé. Kafé. Blah nyoe ureueng Islam, meuti jak teukawe, blah teukawe. Di ureueng kafé nyan, peue-peue nyang na nyoe bak dia itinga. Ipot angén itinga, angén itreun geulanteue-geulanteue itinga, jih itinga. Geurupong-geurupong, itu meunak keudroe macam ikheun pulan nyoe, nyoe. Oh Tuhan, nyoe hana neubi puléh, pet-pet keudroe. Tapi jipeunoh eungkôt lam buet. Di ureueng Islam lam rumoh, ikheun bismillahirrahmanirrahim. Bom, bom, bom. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ka teuka uroe beulama madeueng sineuk ka. Nyang pi beulama-beulama madeueng, beulama nyang hana madeueng sineuk ka, ha? Sineuk dah ka bungkôh. Malaikat watèe kalon nyan ureueng. Weueh. Meulai beungoh kacok uroe bismillahirrahmanirrahim bak babah meuseulaweuet eungkôt beulama tok sineuk ka. Lama madeueng, batèe lam ulèe nyan. Nyan ikab eungkôt. Iblih nyang teunak peue nyang meureumpok, jih ikab peunoh jalô. Geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Tuhanku, nyang blah rot nyoe Teungku, ya, nyang blah rot nyoe, ya Allah, ureueng mukmin nyoe, iji baca bismillah, imeuseulaweuet, tapi pakon sineuk ikab eungkôt, nyang blah rot deh itu meunak, mulai beungoh-beungoh cueng itu meunak, jih rara halat bot ikab eungkôt." Geupeugah lé Allah Taala, "Wahai malaikat, bèk keunan ka-eu. Ci kalon keudéh bak Lauh Mahfuz." Kalon lé malaikat bak Lauh Mahfuz, geu-eu teuk ureueng nyang meuiman nyoe, ureueng Islam nyoe, rupanya ka geutuléh lé Allah syurga nyang sangat luar biasa. Geupeuleumah keu syurga nyan ka geuseudia lé Allah, uma luar biasa karena keusabaran gobnyan. Geupeuleumah keu ureueng nyang ikab eungkôt peunoh bot jih, jih geupeuleumah neuraka Tuhan teumpat jih, khup hareuem neuraka. Geutanyong lé malaikat, "Oh, ma ya Allah, meunyoe dum lam syurga neubi keu ureueng nyang ikab eungkôt sineuk nyan neupeuleueh nyang ata-ata sineuk nyan neupeuleueh lagi." Nyan ban keuleubehan kalian. Nyan bak saba kalian. Mata beuhi meunan. Maka hadirin yang berbahagia, ini kelebihan dari umat Muhammad mulia kepada Allah. Hék dalam doa, doa kaya, hana kaya, geubi saba lé Allah. Nyan bak saba nyan bak hék tikhem, silop gadôh, manok maté, nyan jangen gadôh, hék tikhem, kiban peugah, sekali na rezeki, nyan ngon wab nyan Allah Taala seunang keu ureueng nyan. Nyan, maka umat Muhammad han geupeukaya lé Allah, geupeugasi. Aci nyang kaya-kaya, nyang kafé-kafé, kafé teungku luar biasa geupeukaya. Dum na kaya Cristiano Ronaldo, teungku kaya that-that Cristiano Ronaldo. Kafé. Donald Trump nyan dum na kaya. Kafé-kafé, cina na kafé, geupeukaya Tuhan. Tapi ureueng Islam nyan gasien-gasien udép. Teungku Imum, rumoh Teungku Imum, rab-rab rubah. Ingat nyan doa-doa kaya abah-abah. Doa-doa bantuan, doa bantuan. Ya Allah, aku neubantu kamoe, neubantu kamoe. Jadi bantuan, insya Allah boleh. Teungku Imum, kakak doa-doa kaya. Nyang padahai ngon kok ngon Farisi, Farisi pih hana bantu. Asai ka hana meu'oh, geucukai lé Farisi, Teungku Imum, nyoe tabu Yasin, Teungku talakée. Gét, gét, meudoa dalam, ya Allah, neukirém bantuan, neukirém bantuan. Oh, laén. Kita pih rumoh Teungku Imum lewat. Nampak rumoh Teungku Imum, hana peue. Hana. Lagi jak banjir uroe nyoe, watée jak, yu, tetok bak rumoh lôn tuplah, iya meunan. Seunang geude até lôn, rupanya dalam peunoh ié, watée ka peunoh u dalam mandum dalam. Bukan, bukan, bukan. Rupanya geupeugasien nyoe, keupeue geupeugasien bék panyang urusan di akhirat. Ureueng gasien hana le geuteumanyong, nyang brat geuteumanyong nyan ureueng kaya. Nyang ureueng kaya geuteumanyong, hai glah-glah ureueng kaya. Acar peureulée, geujak teuidrop neukalon ureueng kaya, glah-glah urusan ureueng kaya. 300 boh peurtanyaan ureueng kaya. Ulang menteri-menteri cit cuma nyang cukôp treb-treb nyang korupsi ureueng-ureueng kaya-kaya nyan. That treb teungku. Ya. Tapi ureueng gasien pane le that mé. Bak ureueng kaya bèk tanyong harta dari pane pat neucok harta nyoe pulan pulen. Bak ureueng kaya tanyong cim-cim mé nyoe contoh. Tanyong bak ureueng kaya pertama, na seumayang. Soe lé ureueng kaya na, na, tapi le tinggai. Peue jeuet tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Moto bikul lhèe boh jih meukeumah. Adak nyan moto Prado inan meunyoe watèe ka reuleuek. Po brek ilong idéh reuleuek. Lôn jak saweue lampôh sawét pulan toko ku ini itu. Nyan mantong ikut. Na puasa. Peue bak ureueng kaya. Na, na, tapi le tinggai. Peue jeuet na puasa. Aja banyak lôn keunong peunyakét lambung, hanjeuet lôn teundeuk, ini itu pulan pulen, ka nyan lôn bermasalah. Kemudian na jak beuet. Ureueng kaya hana jak beuet. Aci na peurintah lé nyoe. Nyoe aneuk ureueng kaya nyoe. Pat kuat ureueng kaya, kan nak dua droe lam kawan. Laén jalan ureueng gasien. Aneuk ureueng gasien dari jak jok bak dayah, sang jak jok bak dayah. Nyoe ureueng jak jok bak dayah. Geukheun bak dayah nyoe hana teurimong lé nyoe bak dayah nyoe. Ha, hana pat jih lé. Soe aneuk ureueng gasien? Neutong hana tong, oh, neutong ilong hana tong lé. Hai, nyoe bah. Hana bilé, hana bilé abang nyoe meuseujid lé na. Bak nyoe jih na. Nyan aneuk ureueng gasien jak jok, jok. Aneuk ureueng kaya bang jak jok aneuk bak dayah. Nyang pertama kalon sa, kalon pat bilik. Hari nyan na pakai AC pun hana. Hari nyan nyang pendidikan inoe na peurunoe bahasa Inggris pun hana. Meuntèk bahasa Inggris meuntèk. Na beujeuet bahasa Arab dan sebagainya. Ada beujeuet bahasa Arab, na gogoh nyoe beujeuet bahasa Inggris. Aneuk ureueng kaya, ada yang fasilitas olahraga apa. Ada yang dijak likot ié kiban hi, meunyoe na gleh ié pulan. Aneuk ureueng gasien pane jak nyan. Keu ié ngon ilham, jadi ilmu apa ngon ilham jadi mana? Hah? Jak di dayah nyoe sa, mana kuat pi nunggu na bak dayah, manoe, manoe, hana manoe, tan, lapan uroe ni manoe, ha, na, tan, mereka manoe, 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 dengan bak dayah. Mana lanjut tipe? Ilôn lakèe meu'ah keu aneuk nyan, jameun lôn ajok icot trueng di aneuk. Ingat aneuk dudoe, ho jak blang tadi, alhamdulillah, kai seumeubeuet di blang tadi. Watèe lôn ajok roh jih, ka lôn peugah nyan bak abi roh jih, bak pimpinan dayah almarhum. Ka lôn peugah. Nyan lôn bak tinggai inoe, lôn peugah bak jih, lôn ikeu ureueng nyoe lôn peugah. Ka beuet jih inoe lôn peugah lôn. Nyan bèk ka pike keumalèe, meukeubeuet lagèe Abu Yam Daudi, lôn peugah. Bèk ka pike ka beuet lagèe Abon Aziz Samalanga jameun hana, ubai lôn. Ubai lôn, asai ka peugah dayah, ubé dayah, Abu Kuta Krueng, keuramat, keudua-dua Abu Paya Pasi, jadi kawa ubah. Nyan ka meunan ibu. Meusti ka peugah, hai peuduek dayah nyoe, hai ka duek kada ubah. Ka plueng-plueng keu inong buta-buta, nyang bèk kawa u dayah ubah, u gampông ubah. Aneh kawa ubah ni. Rupanya hai duek lé ijak droe, mijak u blang Beulade. Idéh blang Beulade ka trép, idéh blang Beulade nyoe ka na jadi, idéh blang Beulade. Nyang meunan ubah abai. Meunyoe ipeugah hai kudu, inoe dayah, hai ka duek kada ubah. Kah bèk kawa ubah. Oh, hai kudu, inoe dayah, hai. Hai, ini. Ha, nah, jadi guna. Aneuk berarti ini guna. Ka droe dayah nyan, ipeugah ilôn deuk-deuk droe. Inoe deuk-deuk droe di dayah. Ini rumoh cit deuk leubeh, tahu gini. Hai, inoe bak keuneuk usah dayah meuliti macam tu. Alhamdulillah. Ya, benar dia. Meunyoe meunan nyang berbahagia, ya, ureueng kaya payah jak jok aneuk bak dayah. Aneuk dayah ureueng gasien, kamoe jameun ya bayan. Lam depan, ilôn jameun teukulah tu. Ya, kulah gaya jameun. Tapi kalau lagèe nyan, ya, kalau lagak dah, jameun ka gaya geuatô bapeuen lé watèe, na bapeuen peugah-peugah lé. Watèe ulôn, dia ada peugah lôn, na susah, dia bang, bukan, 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 bukan. Uroe jih peue-peue ié teuka, nyan beungoh kubalah watèe jih, keu guru beuna, kadang peue ié teuka, cok. Bukan, hai, kan rencana balas dendam, rencana. Tapi ada apa yang bukan Allah Taala? Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geupeugasien nyoe. Rupanya hikmah gasien hana lé geupeuriksa, meunyoe lé lah, hana habéh-habéh peuriksa di akhirat. Nyang na jak beuet, na puasa, na kajak tanoh suci, na kaboh jakeuet, kok jai peuriksa. Ureueng gasien pane na peuriksa, peuriksa di akhirat. Bagi nyang na seumayang. Beutôi ureueng gasien. Oh, tajak aneuk seumayang. Bah, oh, tajak aneuk seumayang. Beutôi malaikat, kadang na sibuk, hana sibuk teupeu lah. Pun sibuk amat. Ilôn bot ku hana, moto kutan, tanoh Ladang buha. Ladang buha. Cukup kaya. Cuma bak HP dah ngai beutôi. Kok kaya rumoh, ubé raya rumoh, pintoe geurubang kok gét. Bak saboh beungoh, ubé kan hai malam itu deungoe rumoh. Bak saboh beungoh lheueh suboh, nyang geuteubiet laju. Geucok moto, paih geuteubiet, dibuka pintoe gerbang lé satpam, siap teubiet. Keukalan teuh bak pintoe gerbang nyan na ureueng ngon becak. Ateueh seutang becak geusaji meunoe jaroe, meunoe geuéh. Udah trép teungoh. Geupeudong di moto geukalon. Arak siteungoh jeuem leubeh. Jaroe geutumpang meunoe leubeh lagèe ingat-ingat jaroe. Hai, baru bak pideungoe, kubrong-brong deungoe. Nyang aneh di sampéng becak na ureueng kaya. Ipèh geubuang. Sabar, sabar. Maka geuh awak péh dapat ié. Dia ureueng becak nyan. Kubrong-brong deungoe. Kena jaga ureueng nyoe. Péh ayah. Hai, pikir ureueng kaya nyan guna moto guru, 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 guru. Rupanya hana jaga-jaga, geutreun dari moto, geukheun bak supir kajak, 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 untuk peutelepon. Nah, boleh dah, ureueng becak. Geujak, geujak, Pak, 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 becak, Pak. Ya. Dah, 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 plak, udép ju becak, oh, berangkat. Geutanyong lé ureueng becak, "Mau ke mana, Pak?" Geutanyong bak ureueng kaya. Baterai dia baca, baca. Dia payah beli ke. Awak nyang jak luba-luba ju. Memang ureueng becak nyang toh, dia macam dia. Meuyak laju, geuceurita lé ureueng kaya nyoe, "Pak, nyoe sampéng that nyoe nyan, nyan rumoh lôn, Pak. Nyang raya nyan kan, Pak, droeneuh peudong becak nyan, Pak, pintoe pageue lôn nyan rumoh lôn, Pak." Kok naik becak droeneuh? Lôn ka siteungoh jeuem leubeh lôn peudong moto, lôn kalon droeneuh teungeut ateueh becak. Nan dipeue, Pak? Lôn lhèe malam ka hana teungeut. Lhèe malam hai tem teungeut, Pak. Rumoh lôn AC leungkap, teumpat éh, spring bed, cukup leungkap fasilitas, Pak. Hai bela rumoh, Pak. Cukup lagak, bèe wangi dalam, tapi lôn lhèe malam hai tem teungeut, Pak. Geutanyong lé ureueng becak, "Pakon hai tem teungeut droeneuh?" Nyang peurtama, Pak, lôn perusahaan lôn teungoh na di ambang kebangkrutan, bangkrut. Nyang keuneuk bangkrut, lôn susah. Dolar, harga dolar melambung tinggi pula. Lôn aneuk tok saboh, Pak. Dan aneuk lôn nyoe peue nyang peugah hai berarti. Kuyue jak sikula, lôn that tinggai hai tem jak sikula, jak kuliah hai tem. Kok susah lôn, Pak. Maka lôn harta lôn kok jai aneuk bukan kok susah lôn. Maka lôn lhèe malam hai tem teungeut. Lôn kalon droeneuh meugroe-groe teungeut di sampéng awak péh rapat i teungeut lôn, Pak. Peugah resep, Pak, ci neupeugah bak lôn, ya, lôn hawa keuneuk éh lagèe droeneuh, Pak. Geusok lé ureueng tadi becak, peugah lôn resep lôn, ataupun kena peugah, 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 peugah. Hana peugah, peugah, ilôn, ilôn, masa ilôn meureumpok péng 50 ribèe di uroe tadi becak, kubloe makanan, wah, wah, ni. Ah, pesan payung makanan, itu. Laén sapeue dah pikir, tengok, pikir lam lain, 50 ribèe, cek, bayar, dah, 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 becak. Ya, dah lebih, alhamdulillah, bayar. Oh, ma, rupanya nyang hai tem teungeut lôn gara-gara harta. Ira aneuk, Pak, meudeumbah, ira aneuk keumeupeuet, ira aneuk peuet boh aneuk, tinggai tiga saboh aneuk. Ada abang nyan, Pak, padahai péng droeneuh nyan aneuk ramé, tapi droeneuh teungeut lôn hai tem teungeut, Pak. Ka keujak, jak, cerita, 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 tem droe that trép ka jak ngon. Geupeudong droe Honda, peunak geupeudong Honda. Jadi droeneuh geukheun lé ureueng nyan, droeneuh Pak susah, nyoe, susah that lôn, Pak. Geutôi lé ureueng tukang becak, uroe nyoe lôn ka susah, Pak. Pakon? Gara-gara droe susah droeneuh jak peugah bak lôn. Gara-gara susah droeneuh ka jak peugah bak lôn, lôn ka susah. Nyang peurtama. Dua boh ka susah lôn gara-gara droeneuh, Pak. Pakon? Ilôn susah keu minyeuk Honda ka abéh. Okey, aman, aman, aman. Keu minyeuk becak lôn ka abéh. Ilôn kutanyong tujuan lôn peugah. Apa droeneuh minyeuk Honda ka abéh? Geutôi lé ureueng kaya nyan, meunyoe meunan, inoe mantong, Pak. Maka peue luwa nyoe, kutelepon supir, geucok péng 1 juta rupiah, peunak geujok. Geukheun lé ureueng becak nyan, le that geuh, Pak, geucok ju keudeh, Pak. Geucok ju lé ureueng becak nyan, geuwoe minyeuk, geuwoe nyan, hana jak keumarék lé. Eunteuk malam meuhan, geudeungoe ureueng becak nyan, tinggai geuh péng 1 juta. Tinggai geuh masalah, ureueng nyan tinggai péng 1 juta, hantom muka péng 1 juta, keumarék tiga ureueng, Pak. Aku lama nak. yang berbahagia, hot kita batat, ureueng gasien nunggu, hana susah, kita yang di malaikat, di akhirat. Na sembahyang, na puasa. Kita buat ureueng gasien, betul ada ureueng gasien tapi puasa. Kita yang malaikat kok tapi puasa, hana pun baju, pun hana puasa. Watèe lôn pajoh, ya, ada pun pajoh, aku puasa. Nabi dengan Nabi Muhammad, kemudian, di gua, rumoh dia, bak rumoh kuta, jih pajoh rumoh Aisyah, duduk di Aisyah. Kalau tak pernah, ya Rasulullah, maka lôn puasa, ini lah lôn pajoh. Berarti bak ureueng gasien, kemudian na seumayang, na puasa. Ada yang putar dia, bak sipeuet dia, bak ureueng gasien, na yak beuet, ya, ya, ya. Dia bak ureueng gasien, na yak beuet, so ada ureueng gasien. Orang yak malai. Rumoh sampai layak aku, balai lah, ya, duduk. Duduk dengan surah tu. Nyoe peugah baroe malaikat. Ya, curhat malaikat. Mesti saya bak pasar malam. Kan umi lôn beuet, yum balon meubarbe boh. Dua boh 30. Mami peuet boh umi, kan peuet boh 60 ribèe keu balon. Nyang balon nyan angén di dalam. Meunyoe kubloe balon, ngon kubloe, bloe, bloe beuet. Leubeh brat mangén pruet. Bloe kubloe beuet. Daripada kuat bloe balon. Mesti kujak pasar malam, ilakèe ék nyan, putai dodong nyan, ilakèe ék trampolin nyan, nyang banyak mandum. Ék online nyan, 15 ribèe, ibu plueng-plueng. Hai, dah sedia apa yang mereka? Bah, kujak bak beuet, duduk pada yang malam. Pada dengar bak abi nyan kan. Ha, ada ureueng ijat beuet tu, bah, dia belukat, kayu dia belukat nyan. Apa? Nah, dua bukti tu untuk ciri. Alhamdulillah, maka hana payah kedua bagi dia. Tiga ke, nah, nikah ni. Tambah darah, tambah darah, nah, nikah kok. Ya, ni kerja orang Nabi. Beres, malaikat. Ya, ni, kalau dia macam lain, dia nak semayang, nak puasa, nak apa, tapi apa, Ustaz? Haji, ada dia apa, apa, apa? Bak ureueng gasien, mana dia haji? Nah, jak tanah suci. Ya, dia ureueng gasien. Betul ada ureueng gasien. Oh, tanah suci, tanah mana, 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 ya. Ijai ureueng mereka nyang buah baroe tu. Bukan tanah mirah itu juga. Betul tak tanah mirah? Tanah mirah, wah, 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 tanah mirah. Wah, nah, ya, ijai hidup sidin juga. Tanah mirah. Apa yang kamu tahu? Ibu dah, kenapa yang kamu tahu ya, awak? Tenang ke? Tengok orang tanah mana, mana, mana. Wah, je bilang mana, mana, Pak. Ureueng gasien. Kalau ada yang jawab tanah suci, tak boleh sama pertanyaan tu, ureueng gasien. Jakeuet, nak kata yang ureueng gasien. Nah, boh jakeuet. Betul dia ureueng gasien. Peue bau? Peue bau? Peue bau? Lôn tukang peusapat jakeuet kamoe. Tukang peusapat tu kamoe kan? Nyoe, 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 hana peusapat lé lôn, nyoe ka keudroe sidon mantong, ka jak sidon sama meuninggai lôn. Ha, meuninggai lôn, beuleh ke kau? Nyoe tukang peusapat jakeuet kau, pane ka boh jakeuet droe. Mana pilihan nanti? Lain utang itu yang main malaikat. Ada yang pun? Pasal itu yang nak harta dari pane. Itu yang udah nanti pun dari pane, utang pun dah. Oh, ke bang, puak ke bang malaikat. Ureueng kaya dia bak harta dua boh dari pane, ho ke bang ni, dari pane, ho ke bang ni, nah, pun ada yang buku berat dia. Pernah cerita dalam kitab, sidroe aneuk raja meuninggai, nyoe deungoe mi. Sidroe aneuk raja meuninggai, tu tadi yang aneuk satu-satunya. Geupeugah bak umat raja, soe tem peungon manyét aneuk lôn 40 uroe lam kubu, peue nyang ilakèe kubi. Sidroe ureueng geukubu geukoh-koh kayèe. Buet manyét koh kayèe, kayèe nyang na baci ngon taloe. Kok brat keusie kan? Brat ka keusie. Tinggai keuneuk. Peue nyang ilakèe geubi yue peungon aneuk raja lam kubu. Geujak ju meunyan bak raja, geukheun, "Ya daulat tuanku, sinyak droeneuh lam kubu, lôn peungon 40 uroe, lôn peungon lam kubu, lôn éh sampoe jih. Tapi deungon syarat neukhueh lôn sampoe, beuna alat ngon peuleueh nafah, lôn beujok peuleueh nafah, sampoe kujaga jih maté kèe." Meunan lah bahasa. Bèk sampoe gara-gara kujaga jih maté lôn, lôn. Akhirnya lôn peureulèe makanan tu. Oh, nyan leungkap, raja, dumpeue fasilitas. Jaga aneuk lôn lam kubu. Tapi syarat jih ya daulat tuanku, lôn tem, beulakèe lôn lakèe, peue ka lakèe, siteungoh harta droeneuh, siteungoh keukayaan droeneuh neubi keu lôn. Keu lôn keu gasien nyan. Bak brat ka gasien ngon nekat nyan. Ureueng gasien ngon nekat. Keu lôn raja, jangankan siteungoh kan, 80% harta lôn nyan kujok kah. Ya, peungoh lôn, lôn gèt. Kuh tu kubu rupanya lheueh meuninggai lé raja teumiyueb lam runoe, nyan nyang baik. Ha, nyan nyang cerita lam kitab nyan, pasal keunan nyan cerita ketika kita bohong kan. Tapi nyan, dudoe trok malaikat kan bak aneuk raja nyang geujak bak nyan. Trok malaikat Mungkar Nakir nyan bak nyan. Beugeuteumeung lé malaikat. Geuteumanyong lé malaikat, Teungku, rupanya gobnyan dua peue geutanyoe. Masalah baci ngon taloe, masalah nyan raja. Gobnyan baci sikrek ngon koh-koh kayèe, geuikat-ikat ngon taloe, peubloe-peubloe. Geuteumanyong masalah baci, Teungku, 15 goe hana habéh-habéh masalah baci. Hana jeulaih masalah baci, rupanya dudoe bruk geulakèe teubiet, geulakèe bantu teubiet lé. Teubiet. Dudoe geukheun lé raja, "Aman, hana lé lom bubé teuh hana lé raja. Kan hana kubi hareuta meusineuk bak Nabi. Kèe masalah baci mantong hana gagah masalah." Nyan kan lom taloe kamoe teuh, bah. Rupanya berat pertanyaan. Nah, ini bagian harta. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, bagi tanyoe baci nyoe mantong habéh-habéh lé malaikat. Pane baci, bakso kacok, pai tabloe, ular, hana gagah. Ya, pertanyaan malaikat. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe hikmah geupeugah umat Muhammad, geupeugah sien lé Allah. Rupanya bèk le pertanyaan. Nyan peue kelebihan umat Muhammad, bèk teuh. Nya, nyoe kelebihan yang terakhir, nyoe ka takot cerita. Kelebihan umat Muhammad yang terakhir, hai nyoe bak pintoe syurga meutuléh la ilaha illallah. Man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang meurumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syurga. Sebaliknya, bak pintoe nuraka na tulisan. Ya. Bak pintoe nuraka na tulisan. Soe na lewat-lewat ni? Ada. Bak pintoe nuraka peue meutuléh, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Nuraka. Tidak akan abadi di dalam nuraka nyoe. Han abadan abadi, han selama-lama di dalam nuraka. Man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na beu thèe iman saja. Peue iman nyan? Amantu billah, amantu bir rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi. Keu Allah patéh, keu Nabi patéh, ka beureh. Nyang awak na nyang dua macam mantong bak jih, jih han kekal lam nuraka. Teukeudi tamong nuraka jih na harapan teubiet. Jadi nyoe kelebihan umat Muhammad, adak tamong nuraka na harapan teubiet. Ya. Aci neu tanyoe malu malam nyoe. Ci neu meukalon-kalon, droeneuh kalon lôn, lôn kalon droeneuh, kalon ureueng sampéng. Ci neu tanyoe nyoe, cocok asoe syurga? Cocok? Cocok tanyoe asoe syurga? Nyang kheun cocok muka hana beudé. Han cocok. Han cocok tanyoe asoe syurga. Pakon han cocok? Ci neu kalon. Meunyoe ngon ibadat tanyoe, meuteupèe han tanyoe asoe syurga. Han teupèe. Berat. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Syurga nyang geuseudia lé Allah keu ureueng-ureueng nyang takwa. Beuna sifeuet saba, beuna sifeuet syukur, bèk na teukabô, bèk na ria, bèk na ujub. Kan hék that-that bak tapi piléh nyan, bak tapi na peunyakét-peunyakét nyan. Beuna tanyoe takwa keupada Allah, beuna sifeuet beupui dara, beumeuseudeukah, beutajak haji dan sebagainya, beutatem ibadat, baru asoe syurga tanyoe. Ci neupeuriksa tanyoe maséng-maséng, boh droeneuh boh lôn seumayang ka jadi. Na Isya hana suboh, na suboh hana Asa, hana Asa seumayang le tinggai, puasa, puasa le tinggai. Dosa dia tarku ta'allum kabirah, tinggai buet dosa rayeuk. Nyan tapi dia tinggai buet zina sagai dosa rayeuk. Hana buet jeuet sagai dosa rayeuk. Hana jak buet dosa rayeuk. Duh, hana jak buet. Aneuk tanyoe bak buet droe teuh hana buet. Hana saboh dosa tameurumpok ngon Allah singoh keucuali dosa bangai. Dosa hana jak buet. Watèe treun ayat nyang peurtama, "Iqra Muhammad," di lam guha Nabi, "Iqra Muhammad." Baca Muhammad. Geukheun lé Nabi, "Ana la biqari," lôn hana peubaca Jibril, "Muhammad, iqra, iqra." Geuulang-ulang geuguem Nabi lé Jibril, "Iqra Muhammad bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca, wahai Muhammad. Peue baca, belajar, belajar, belajar Muhammad. Meurunoe. Maka Nabi geupeubuet saboh hadis kiasan Nabi, "Tuntutlah ilmu dari ayunan ilal lahdi." Sampai ke liang lahat, minal mahdi ilal lahdi, dari ayunan sampai ke liang lahat. Bak lahé jikon, meunyoe sangkira jeuet tabeuet nyoe bak lahé, bak lahé wajéb beuet. Ho bak bincéh kubu keudéh, bak binéh kubu keudéh pre. Hana istilah dalam beuet. Ilôn dua boh aneuk miet, Teungku, meulapan boh pih hana istilah lambat. Ilôn kana cuco padum cuco, dua, meu-20 boh cuco mantong wajéb tajak beuet. Tapi dumna le tanyoe hana tabeuet, aneuk tanyoe bak beuet, tanyoe beuet lam gampông mantong tajak. Nyan desya nyang cukup raya teungoh teudapat bak Allah. Lheueh desya bangai droe, tetapi bangai peurumoh hana meunyoe ureueng agam, bangai peurumoh, peurumoh hantom bayu tong aurat, ibuka aurat peurumoh, ipeubuet maksiet peurumoh, hana seumayang peurumoh. Tabieu-bieu peurumoh teuh dalam berbuat maksiat, nyoe laki-laki dayus geuboh nan lam agama, dayus. Ureueng dayus bèe syeuruga teungku 70 ribèe thon jiôh ngon syeuruga, bèe syeuruga ka icôm bèe lé ureueng, nyan dum jiôh bèe syeuruga. Tapi untuk ureueng agam nyang dayus membiarkan anak dan keluarganya dalam berbuat maksiat, 70 ribèe thon bèe syeuruga nyan mubèe, han geupeubèe lé Allah bak droe. Jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga geupeuhareuem lé Allah. Ureueng agam nyang ipeubangai aneuk ngon peurumoh. Droe geubangai, peutimang bangai. Anjeut peubangai droe. Desya. Keunan istilah jameun jak jok aneuk bak beuet nyoe teungku hom ka bangai jih. Ka bangai lôn, bèk bangai jih. Bèk bangai aneuk, nyan saboh geu cucu-cucu nyan. Nyang ureueng pakat jih bangai, bah lôn lôn bangai. Dan lé ka meunan, ngat carông jih beucarông lôn lôn. Tajak jok aneuk, tajak droe-droe pih. Tanyoe hana mungken lé tajak lagèe awai, ya. Hai beujak awai, apai huwa, huma, hu, um, hiya. Duek tanyoe teubut tadi buka, tajak apai. Kita nyoe deungon pike ingka, kana yakinu, kana, itu kana. Tapi payah tajak, bukan hana tajak habis seminggu tiga dan sebagainya. Ikut-ikut pengajian. Nyoe nan desya paling rayeuk, meureumpok ngon Allah, desya bangai. Meunyoe meunan cit desya nyoe, ureueng nyoe cukup jai. Peulom ureueng inong kan, aneuk hana tajok bak beuet, ahli nyan peulom tabuka aurat, ahli nyan desya geutanyoe ngon lakoe, desya ngon ureueng chik, desya ngon teutangga, desya meuupat. Teuntèe nyan, cocok tanyoe atau syeuruga? Cocok. Maka mubah ke mana tu? Nyang leubeh cocok tanyoe malam nyoe kan boh droe boh lôn. Iya, nyang ka pasti dah thon ruka. Nyang leubeh pasti dikeunan laju ilèe. Cuman peue galak teuh nuraka? Hana galak. Talakèe bak Allah bèk rôh. Cuman teukeudi pih rôh, kadang-kadang geupeurôh tanyoe lam asoe nuraka. Tapi na harapan rayeuk bak tanyoe, na Nabi Muhammad geujak cok geuta. Nyan harapan tanyoe, beutroh Nabi geujak cok. Keuneuk kheun keu bak lagu nyang meunasah. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Umat nyang kah nyang geujak cok dalam nuraka? Nyan keuh umat nyang na iman nyan. Nyang na iman nyan keu Tuhan tapatéh, keu Nabi tapatéh, nyan awak pangkai nyan geujak Nabi lam nuraka. Ya, geujak Nabi deungoe teutiek-tiek deungoe lam nuraka nyan, apui nuraka tikai plueng bak geutamong Nabi. Bak geutamong Nabi, apui nuraka plueng bu, sebab apui nyang geupeugah bak nur Nabi. Ya, geutamong tanyoe apui yue ék watèe. Ikheun bang, geutamong rukok udah bang, keh na bang. Bak geutamong Nabi Muhammad, apui nyang kai plueng, tinggai tanyoe, tinggai Nabi kiban droeneuh, ho neuh. Kamoe meunasah lhok. Seperti contoh, beda awak meunasah lhok, prek lhok beujalan tu. Ha, nyoe meunasah baru, kamoe meunasah Atrang nyoe. Pujian mantong, tinggai seumayang. Tinggai seumayang. Jadi, karena tinggai-tinggai seumayang, man seumayang nyan na wajéb? Oh, wajéb. Wajéb ya Rasul, man pujian na seumayang? Engkau, engkau nyan. Oh, tidak kuat main bola, okey. Ka seupôt, oh, ka sa anu seumayang. Ha, meusigoe deungon murit. Ha, wak tinggai, ya. Wak pulak meuteumé. Pane na, ya Rasulullah? Wak pèh-pèh bata meukarat, wak peureulèe bata 30.000, ya. Karat nyan, malam-malam ni nyan, isya-isya tampat. Nyan wak nyan. Nyang ureueng hana seumayang nyan. Mak ék nyoe rukon nyoe. Nyang keujeuet ka ureueng hana seumayang, ka pasti asoe neupatéh man. Oh, nyan bèk kheun-kheun keu gob nyang seumayang. Ladôm na ureueng kheun, "Ka seumayang, ha? Ka teuntèe that asoe syeuruga." Nyang seumayang gohlom teuntèe asoe syeuruga. Tapi nyang hana seumayang ka pasti asoe nuraka. Pakon, i Tuhan geutanyong bak ureueng lam nuraka, "Ma salakaka fi saqar?" Peue nyang peulop kah lam nuraka, geutanyong lé Allah. Geutanyong bak ureueng lam nuraka. Jaweueb lé ureueng lam nuraka nyan, "Nahnu lam nusalli." syurga. Ka seumayang ka teuntèe that seumayang syurga. Nyoe payah beutôi ureueng nyan, kèe nyang seumayang hana teuntèe, kah hana seumayang, ka pasti lam neuraka. Nya, meunan, meunan, hadirin berbahagia. Jadi, nyoe keulebihan umat Muhammad, rupanya nyan geugeucok lé Nabi, geupeuteubiet singoh nyoe na iman, nyan geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, geupeulop lam syurga. Beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén di tamong neuraka ka keunan nyoe, ya. Hana lé trok tamong, di umat Nabi Nuh, hana tamong lé Nabi Nuh lam neuraka, ya, cok. Ka awaknyan umat Nabi Nuh, peugah kèe, ka keu Bunoe teutap nyoe nyan. Dia huntara. Dia huntara. Hunian sementara. Awaknyan huntara di meureumpok dalam hunian teutap. Ini mau baru Nabi Nuh, Nabi Nuh dia cok kamoe Nabi Nuh. Doi Nabi Nuh. Ureueng lam ié kucok nyoe dah apui bayu cok. Di dalam tuah. Nya, mudah-mudahan nyoe kelebihan dia jeuet keu umat Muhammad. Teukeudi tamong neuraka na harapan teubiet. Talakèe bak Allah, adak teukeudi geutanyoe talakèe bak Allah, bèk teukeudi pih tamong neuraka, beutroh Nabi geutanyoe, beuriak cok geutanyoe geupeulop dalam syurga. Syurga. Amin ya rabbal alamin. Jadi nyoe kelebihan Nabi Muhammad, kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanpa terasa, jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bahagian krueng mané. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Leupas meunan cit kureueng sehat. Ya, tabeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan Allah geutueng doa geutanyoe bak malam nyoe, bak malam lahé Nabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. آمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله. Dengan meugeupumulia geutanyoe jeuet keu umat. umat Nabi Muhammad. Pakon geupeumulia tanyoe meusambong ngon Nabi. Rupanya teuka meusambong karena tanyoe umat Nabi, geusayang lé Nabi, geupeumulia tanyoe lé Allah. Lagèe geutanyoe contoh lakèe meu'ah. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon teungku dayah. Ureueng inong nyan hana geubeuet. Ureueng inong nyan barokon bak sikula gobnyan. Karena gobnyan bak sikula geumeukawen deungon teungku dayah. Meunyoe jih ka ihôi teungku, gobnyan meuteumé ihôi ummi. Pakon gobnyan ummi, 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 mandum ka ihoreumat gobnyan, padahai gobnyan meufatihah han glak. Ijih meunoe mantong contoh, nyoe laén, contoh laén nyang paleng toe. Polpen. Nyan polpen neukalon. Nyan bak soe iduek polpen nyan. Meunyoe iduek polpen nyan lam gantong ayah dicot ruwong lagi. Iduek lam gantong ayah, nyan mulia polpen nyan. Ban geusut polpen lé ayah. Geukheun hau keuneuk jak siat teungku. Neutulông tuléh siat lom HP pula, nyan polpen. Sa, nyan bak tacok polpen ka meutindéh jaroe. Sa, tacok polpen, ya tatuléh pula. Entah tapulang bak ayah keuntang, lom ka nyoe pat ayah. Polpen, polpen mulia. Pakon mulia poi. Meunyoe iduek polpen nyan bak toke sawét. Hai. Ka tuléh di dalam nyan, penuh miti. Mangat-mangat cit syah jih peuduek sampéng. Ikeue ayah peuduek, ayah si aneuk peuduek, kan geutanyoe jak buet lah. Pulang tanyoe-tanyoe supir ayah, agak apa nyan, cit muda ambo ju tanyoe, ayah jadi jilet-jilet, ayah bilang beurangkat ju kan. Ni tanyoe kan na apa ni, na nyoe aneuk tu pinah, ni dia peuduek. Penurun ngon. Meunyoe meunan tanyoe tameungon nyan, pakon tanyoe geupeumulia lé Allah, karena mulia Nabi Muhammad. Dikna mulia tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama, meunyoe taatô nyoe cit panyang cit keujadian nyoe. Tanyoe geupeugah lé Allah Taala, khatimin nabi, tanyoe khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Meunyoe meunan nabi tanyoe nabi nyang terakhir. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat nyang terakhir. Pakon geupeugah tanyoe jeuet keu umat terakhir lé Allah? Peue keulebihan geutanyoe jeuet keu umat nyang terakhir? Rupanya ureueng nyang terakhir hana preh gob. Nyan keulebihan. Hana preh gob, karena nyang preh gob nyan kon ureueng akhé, ureueng awai preh gob. Nyan kan? Kon ureueng awai preh gob. Jadi ureueng akhé peue ka? Hana preh-preh. Meusti lagèe bunoe lakèe meu'ah, keu contoh. Inoe na khauri tanyoe, tanyoe lheueh mugreb na khanduri dulu. Nyang preh, nyang preh, nyang geupreh-preh lé ureueng nyoe, soe geupreh? Ka ureueng akhé kan? Nyang akhé goh lom itu langsung. Nyang laén meupreh-preh di pajan, droe pajan, droe uta trép, na ka droe nunggu. Inoe hana kupreh lé gob, meunan droe lom bah ambo ju. Ubak preh man gob. Nyang hék ureueng awai preh ureueng akhé. Itu nyang akhé ka teupeu pi. Meunyoe meunan Peue keulebihan tanyoe umat akhé zaman, tanyoe nyoe hana payah tapreh gob. Teukeudi meuninggai tanyoe hana preh gob. Nyang susah ureueng awai, umat-umat Nabi Nuh jameun nyang ka meuninggai meuploh ribèe thon lam kubu. Hana bangkét-bangkét lam pakan, hana habéh tanyoe dan preh tanyoe. Meusti keunong poh awaknyan lam kubu nyang salah-salah, lé geupoh lam kubu, lé tanyong cit lé umat-umat Nabi jameun kan. Keupeue neupoh kamoe sabe-sabe, hai malaikat? Hana kiamat lom, hana kiamat lom. Oh, lheueh kiamat teungoh barô bangkét, nyan ka piôh dapah hana poh lé. Man pajan kiamat? Beutôi lé malaikat. Hana, awak meunasah barô keunoe beumeuninggai. Meunasah nyoe, awak nyang ramé, meunasah meuninggai awak. Beutôi lé umat Nabi jameun ureueng jih, umat Nabi Nuh, "Man keupeue kamoe preh awak meunasah barô? Awak nyan barô meunasah mantong barô peugah, pajan meuninggai." Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe ka lheueh habéh awaknyan, pane kiamat donya." Jadi, teuka kiamat donya, habéh donya mandum. Alèh nyan tanyoe hana trép lam kubu, awaknyan meuploh ribèe thon lam kubu, tanyoe gluk habéh mantong mandum gluk kubu, ka kiamat tanyoe, ka bangkét. Di awaknyan meuploh ribèe thon ka ipreh tanyoe lam kubu. Ya, nyang awak. Jadi tanyoe bèk trép lam kubu peugah. Oh, lé geupeugah tanyoe umat nyang akhé bèk trép, umu geupeupaneuk. Ya, keulebihan umat Muhammad, umu paneuk. Maka tanyoe dak na doa panyang umu, hai teuh panyang. Doa sagai panyang, umu pane panyang. Geutanyoe meunyoe teuseutôt umu Nabi, umu Nabi nyoe 63 thon, na peugah leubeh 4 uroe. 63 lewat 4 uroe umu Nabi. Bèk lakèe mat. Nyang ureueng syiek lôn dua nyang tuha-tuha lam kawan di hotel na nyang 63 ka meunan. Nyang keu 4 uroe teuk sagai. Dakwah terakhir ni. Hana jua, lagèe Prabowo nyoe sagai nyoe. Hai nyoe ka teuka Nabi lakèe meu'ah. Kadang cit panyang umu droeneuh. Tapi umu tanyoe hana lingkeue umu 70 jadi ureueng. Langka na ureueng nyang umu 100 nyan langka bak tanyoe, walaupun na. Tapi di nan umu tanyoe, doa panyang umu na. Engkau ibu mai meuseujid asai diseumayang, "Allahumma tawwil umurana." Neupeupanyang umu kamoe, ya Allah, wa sahhi ajsadana, wa nawwir qulubana, lakèe beutrang até, Allahumma tawwil umurana. Al-Fatihah. Abang geutrang beutira barengan agong. Maknanya meunan pompa pakon kamoe jantong. Doa-doa apa nyang mu, doa mu inan. Geupeupaneuk umu lé Allah. Rupanya umat Nabi Muhammad lheueh umat akhé umu paneuk. Geupeupaneuk pada hikmah geupeupaneuk umu umat Muhammad. Bèk le maksiat. Bèk panyang dosa, bèk le dosa. Dum-dum umu dia cit uroe nyoe, na nyang sehat-sehat, na nyang umu panyang bacut. Keukeunong peunyakét, asam urat, kolesterol, gula, macam dum uroe nyoe. Rata-rata peunyakét kolesterol nyoe, yuk tenda nyoe. Nyoe meunyoe tapareksa bak dokto malam nyoe meusti nyang sehat baru jeuet woe, meunyoe na meudua nyang jeuet woe, laén sehat sakét tu. Ya. Mudah sikit dah. Ha, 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 tapareksa jantong. Gula, kolesterol lah kawan, asam urat. Ini meuhi-hi awak asam urat di muka ni. Nyo, ai walaupun lôn ureueng peugah bila gaya, ya. Ini lupa nyakét. Pakon geupeugah sakét, geupeuampôn dosa hai Tuhan. Geupeuampôn dosa, gara-gara keuneuk peusakét, ka tinggai keu Tuhan. Allah Rabbi, ya Allah. Allah, kana Allah bak babah. Meunyoe geupeusehat, sabe-sabe tuwoe keu Allah. Lagèe tanyoe ék moto, ban ék moto, Pajero Sport, AC, leupieng, pèe-pèe dalam, ipuplueng tu, sing, bak jalan tol ipuplueng. Soe na tinggai keu Allah. Keunan jalan-jalan tol, musik di dalam kok tip mantong 50 juta, yum tip. Su musik, tung, tung, tung. Lagu-lagu rock kan. Maka talang rock sangat tinggal. Itu juga hana tinggal, itu pop pula. Hai, lah, meupuji lagu-lagu rock nyan, talang rock, lagu rock nyan teuingat tu meupuji. Bèk hana muphom. Pajan teuingat keu Tuhan. Man nyang keunong jalan nyoe sab, jalan nyoe keunong bak lhok, nyang keunong pulai keudè keurong malèe. Oh, ini mu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan baru la ilaha illallah dah. Paham bak musabah, hei, hei, ma api-api, ikut ke gereja, gereja. Tapi bang keunong jalan, bro, boom, tiba, boom, la ilaha illallah. Baru la ilaha illallah. Nyan keuh jeuet pakon geupeugah bala trép-trép sigoe Tuhan hana teubiet-teubiet. Ingat, ingat keu Tuhan. Dia ka trép-trép, ka teunang-teunang, ka teungoh geumbira, teungoh ipeugöt nyoe, ipeugöt jih tu, ipeugöt pota konser lawét nyoe, pampung-pampung, peugöt molod-molod konser, peugöt Muharram, Muharram, peugöt konser. Teunang-teunang, geuyok-yok donya Tuhan, geupeugöt gempa. Duh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gempa, nyang bagah-bagah dituléh, tuléh bak aé. Gempa, di situ ada terasa gempa. Oh, di sini berat kami gempa. Balah belah adik, aku semalam jatuh dari tempat tidur gempa. Di situ berapa gempanya? 6,7 skala Richter. Di sini Richter-Richternya hilang. Maksudnya, NTT berapa? Bandum 7,7. Ya, ini tabrak nama kata. Asai kan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kamu gak game motor bunoe. Ngitung sare musik di dalam lagak. Soe na tinggai keu Tuhan. Tapi bang keunong, berarti, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kan ureueng Islam tu Cina yang mati. Nyan ureueng tsunami Aceh. Teugumbok tak tsunami, bak tayong raya, ye, peudeh meriah, kata goyang, kudeh yang kon, kata orang ya. Dari jak Serani nyan jak bak Meuria nyan lé ho keudeh. Ikut dia sang meunurot hi keudeh na ureueng blah sawang nyan. Nyang mandum meuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina, i Peunayong, i Raitu, i meuratéb la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, la ilaha illallah. Bukai lé. Ya, geupeugah sakét lé Allah Taala. Jadi hikmah sakét nyoe teungku, nak teuingat keu Allah. Jadi teuingat keu mak, jadi sakét-sakét teuingat keu mak. Aduh, mak. Aduh, mak. Aduh, mak. Nyan di ureueng inong lakoe di sampéng. Aduh, mak. Aduh, lakoe, oke kah? Aduh, mak. Sakét that, mak. Sakét that. Ada boleh kan? Aduh, lakoe. Betul, betul. Tapi kan, teuingat keu mak. Aduh, mak. Kan teuingat keu ureueng. Ilako pih lagèe nyan. Teuh sakét aduh mak. Sakét dah, mak. Sakét dah. Pakon, mak. Aduh, mak. Sakét dah, mak. Padahai peurumoh sampai keu dia, dia, aduh, peurumoh. Nyan teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng chik, gara-gara sakét. Nyan hikmah umat Muhammad, umu geupeupaneuk, geupeusakét lom. Tanyoe ka keunong asam urat. Nyang meureukeun juga lom asam urat, hana peureulee-peureulee Medan. Saya ka uroe Sabtu, keudeh keu Medan. Plat DL keu KBK. Jak Medan, maka meuteuga bloe BK, BK, pakai plat BK, ngat mudah urusan Medan. Trok Medan keudeh alasan meeting. Payah trok Medan keudeh ka jak peuberes meeting. Hai keu contoh kon mandum lôn keumeung ka éh ngon inong nyoe, ka éh ngon inong jih, ringan woe keunoe puwoe peunyakét. Ka HIV AIDS, ka keunong peunyakét AIDS, nyoe dum ka di Aceh nyoe. Tadeungoe bak tanyoe jih, tadeungoe bak koran, duek seumawe peugah Banda Aceh sari ka keunong peunyakét HIV AIDS. Nyan keuh awak-awak nyan. Tapi geupeugah teuk na keunong peunyakét, ka keunong asam urat, kadang na meudua goe ka pernah tajak-jak. Nyoe ka hai lé. Itelepon lé Medan, "Pak, kapan balik, Pak?" Rot takheun, "Hana keumah lé, aki jikok nyoe beudepat." Pakon keunong asam urat. Kan diskon, itu kelebihan umat Muhammad. Umu paneuk dia, umu 60, meusti na diskon. Peue diskon? Geupeugah umu balek. Kita nyoe kan ban lahé bak ma taklif laju geupeubrat huköm hana kan? Ha, kamoe agam umu 15 thon lé, baru geupeuwajéb seumayang umu 15, itamong keu 16 ka wajéb seumayang. 15 thon, nyang keuji 15 thon nyan koh, meusti na umu tu 20, plak maté, umu 20 thon ka meuninggai. Koh 15. Koh 15, umu balek. Berarti 5 thon lagèe wajéb seumayang. Nyoe tinggai bak dayah 4 thon. Kok beureh ka ureueng tinggai bak dayah cuma beureh. Jadi bak dayah. Nyoe dumpu seumayang tanyoe duha na tanyoe seumayang, rawatib hana pri dayah. Dewa rumoh na dayah empat aku. Oh, i dayah seumayang suboh nyoe rutin. Gimana rutin dayah bayan? Geubeudôh beungoh jak trok-trok rata bilék, jak, jak bak ie, han tajak bak ie, beudôh ie jak bak nyoe. Kuah deh ya. Ni teungku nyang jak keunoe ie jak. Yum dua, dua. Leumah rayong dan bru dua. Ha, ni kan. Mang nyoe 4 thon tinggai bak dayah. Alhamdulillah, seumayang bak dayah nyoe 4 thon. Sedangkan umu keunoe 20, koh bak dayah peuet, maka sithon tinggai bermasalah ya, tinggai gampông, bak dula-dula meuteumé tinggai seumayang. Na leuho tanah sa, na leuho tanah sa, na mugreb, na meunan-meunan, na tinggai-tinggai ya. Mam nyoe takoh-koh, keu sitingoh thon tinggai, tinggai seumayang. Nyan keuh sitingoh thon nyan geutot lam nuraka. Teuma meunyoe sideungoe thon geutot lam nuraka teungku, aci neubayang teuh. Siuroe di akhirat, siuroe di akhirat, 1000 thon di donya. Siuroe dek, 1000 thon inoe. 1000 thon. Sedangkan umu tanyoe tanyoe cit padum sagai. Sideungoe thon. Maka na thon meusijeum di akhirat. Hai sideungoe siuroe dek, 1000 thon inoe. Sikhan uroe di akhirat. 500 thon inoe di donya. Lima, sikhan uroe dek. Hai tanyoe umu Nyang 500 thon kan? Maka meu'oh sagai. Hana trok 40 menit sagai detik. lam neuraka nyoe. Dia ka anggap remeh keu mahmal tu. Ayo perlu peugah perbandingan. Maka hana treb desya bak geutiek droe lam neuraka beda ngon umat nabi laén. Geubri umu 1000 thon awaknyan. 1000 thon teuga that ibadat, 100 thon, 900 thon maksiet. Ci bayang 900 thon maksiet. Teugeutiek lam neuraka Allah hana geubri-bri. Mai tanyoe ka, ka banyak tanyoe 2 menit sagai peureulèe geutiek umat Muhammad. Sa teungoh geutiek keu malaikat Israfil. Urung ju dia, awak droe tu, awak malaikat tu. Awak malaikat tu, urung ju dia. Urung malaikat beda-beda, hana beda-beda, asai ka lumpur-lumpur na urung ju. Awak droe ni, awak umat Muhammad, itu inyoe di Muhammad, urung ju dia, bang urung. Hana teuh beutôi. Tapi umat Nabi laén, ka Allah nyan, ka balek jubah nyan deh. Awai nyan, baru 200 thon, 800 thon tu nyan. Hana teubiet-teubiet. Nyan rupanya kelebihan umat Muhammad. Umu panyöt, desya nyan hana treb lam nuraka. Ya, nyang keujieb lagèe-lagèe umu. Bahaya ini. Agak kana umu. Kan lakèe doa malam nyoe nyang ubé yub tenda awak inoe nyang dua buleuen nyan meunyoe. Obé. Aku ho meunyoe. Dah boleh dah kurang dosa tu. Ya, lain awak duit dari awak kadang malam nyoe tajak pada ya, pampun dosa. Lakèe bapak pintu pagar lah, habis umu tu. Obé. Malam nyoe amin bagi dia. Jadi itu hikmah umat Muhammad. Ada kan pula geupeugah umat akhé zaman umu geupeupaneuk gasien, geupeugasien, nyan trok bak gasien na kelebihan. Gasien. Di umat Nabi Muhammad doa kaya na, tapi gasien. Na jawaab bunoe cit. Doa, doa kaya. Teungku Imum majlis sembahyang. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina ya Allah. Allahumma ya Ghani, aghnina, neupeukaya kamoe ya Allah. Al-Fatihah. Doa, doa kaya. Meunan geutreun meuseujid ka gadôh silau. Sudah, silau kueh pun gua, mau teukai jak geupeu manok, manok ka icu. Geujingeuk lam geupeu manok, la ilaha illallah, hana lé manok. Keuneuk cok itangen nyan, nyan bèk hana lé. Meusigoe ngon itangen icok. Jadi dah heh pikir geupeu peue geudoa, doa kaya peue nyang na cok habéh. Hana. Rupanya geupeugasien umat Muhammad doa, doa kaya. Rupanya bak kaya nyan kon kaya harta, geupeugah kaya até lé Allah Taala. Geupeutamah. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, geujak u laôt. Jak u laôt, nyoe tanyoe ngon bot lah, atau ngon jalô. Jak ngon jalô. Sop geupeudong jalô. Keumawe sampéng nyan na ureueng, ureueng kafé. Kafé. Blah jalô ureueng Islam, meuti ateueh kafé, blah ateueh kafé. Di ureueng kafé nyan, peue-peue nyang na nyoe bak tanyoe itinga. Ipot angén itinga, angén itreun geulanteue-geulanteue itinga, jih itinga. Geurupong-geurupong, iteumeuna keudroe macam ikheun pulan nyoe, nyoe. Oh Tuhan, nyoe hana neubi puléh, pet-pet keudroe. Tapi jipeunoh eungkôt lam buet. Di ureueng Islam lam rumoh, ikheun bismillahirrahmanirrahim. Bom, bom, bom. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ka dikhan uroe beulama madeueng sineuk ka. Nyang pi beulama-beulama madeueng, beulama nyang hana madeueng sineuk ka, ha. Sineuk tok ka eungkôt. Malaikat watèe jikheun nyan ureueng. Weueh. Meulai beungoh kacok uroe bismillahirrahmanirrahim bak babah meuseulaweuet eungkôt beulama tok sineuk ka. Beulama madeueng, batèe lam ulèe nyan. Nyan ikab eungkôt. Iblih deh nyang teunak peue nyang meureumpok, jih ikab peunoh jalô. Geukheun lé malaikat, "Ya Allah, Tuhanku, nyang blah ranoe Tuhanku, ya, nyang blah ranoe, ya Allah, ureueng mukmin nyoe, iji baca bismillah, imeuseulaweuet, tapi pakon sineuk ikab eungkôt, nyang blah ranoe iteumeuna lé beungoh-beungoh cueng iteumeuna, jih rara halat bot ikab eungkôt." Geupeugah lé Allah Taala, "Wahai malaikat, bèk keunan ka eu. Ci kalon keudeh bak Lauh Mahfuz." Kalon lé malaikat bak Lauh Mahfuz, geu-eu teuk ureueng nyang meuiman nyoe, ureueng Islam nyoe, rupanya ka geutuléh lé Allah syurga nyang sangat luar biasa. Geupeuleumah keu syurga nyan ka geuseudia lé Allah, uma luar biasa karena keusabaran gobnyan. Geupeuleumah keu ureueng nyang ikab eungkôt peunoh bot jih, jih geupeuleumah neuraka Tuhan teumpat jih, ku peuadeueng neuraka. Geutanyong lé malaikat, "Oh, ma, ya Allah, meunyoe dum lam syeuruga neubri keu ureueng nyang ikab eungkôt sineuk nyan, neupeuleueh nyang ata-ata sineuk nyan, neupeuleueh lagi." Nyan ban keulebihan nyan, nyan bak saba geuh nyan. Mantong beuhi meunan. Maka hadirin yang berbahagia, ini keulebihan dari umat Muhammad meunan kepada Allah. Hék dan doa, doa kaya, hana kaya, geubri saba lé Allah. Nyan bak saba nyan bah héh tikhem, silop gadôh, manok maté, nyan tangen gadôh, héh tikhem, kiban tapeugah, sekali na rezeki. Nyan ngon wab nyan Allah Taala seunang keu ureueng nyan. Nyan, maka umat Muhammad han geupeukaya lé Allah, geupeugasien. Aci nyang kaya-kaya, nyang kafé-kafé, kafé teungku luar biasa geupeukaya. Dubna kaya Cristiano Ronaldo, kaya that-that Cristiano Ronaldo. Kafé. Donald Trump nyan dubna kaya. Kafé, kafé, cina na kafé, geupeukaya Tuhan. Tapi ureueng Islam nyan gasien-gasien udép. Teungku Imum, rumoh Teungku Imum, rab-rab rubah. Ingat nyan doa-doa kaya abah-abah. Doa-doa bantuan, doa bantuan. Ya Allah, aku neubantu kamoe, neubantu kamoe. Jadi bantuan dicok lé ureueng laén. Teungku Imum ka keuneuk doa-doa kaya. Nyang padahai ngon kok ngon Pak Geuchik, Pak Geuchik pih hana bantu. Asai ka hana meu'oh, geucukéh lé Pak Geuchik, Teungku Imum, nyoe tabu Yasin, Teungku talakée. Gét, gét, meudoa dalam, ya Allah, neukirém bantuan, neukirém bantuan. Oh, laén. Kita pih mau Teungku Imum lewat. Nampak Teungku Imum, ada apa? Mana? Lagi jak banjir uroe nyoe, watée jak, yu, tetok bak rumoh lôn teuplah, iya meunan. Seunang geude até lôn. Rupanya dalam peunoh, watée ka peunoh, dalam mandi dalam. Bukan, bukan, bukan. Rupanya geupeugasien nyoe. Keupeue geupeugasien? Bék panyang urusan di akhirat. Ureueng gasien hana le geuteumanyong. Nyang brat geuteumanyong, nyan ureueng kaya. Nyang ureueng kaya geuteumanyong, hai glah-glah ureueng kaya. Acar peureulée, geujak teuidrop neukalon ureueng kaya, glah-glah urusan ureueng kaya. 300 boh peurtanyaan ureueng kaya. Ulama menteri-menteri teuteumanyong cukôp treb-treb nyang korupsi ureueng-ureueng kaya-kaya nyan. That treb teungku. Ya. Tapi ureueng gasien mana le that mé? Bak ureueng kaya bèk tanyong harta dari pane, pat neucok harta nyoe pulan pulen. Bak ureueng kaya tanyong, cim-cim manyang nyoe contoh. Tanyong bak ureueng kaya pertama, na seumayang. Soe lé ureueng kaya na, na, tapi le tinggai. Peue jeuet tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Moto bikul lhèe boh jih meukeumah. Akhé nyan moto Prado inan meunyoe watèe nyang ka reuleuek. Po brek ilôn jih reuleuek. Lôn jak saweue lampôh sawét pulan toko peue ini cuma nyan mantong pun. Tinggai. Na puasa. Peue bak ureueng kaya. Na, na, tapi le tinggai. Peue jeuet na puasa. Lagèe ban nyan lôn keunong peunyakét lambung, hanjeuet lôn teundeuk, ini itu pulan pulen, ka nyan lôn beureumasalah. Ngerti? Na jak beuet. Ureueng kaya, na jak beuet. Aci na peurintah lé nyoe. Nyoe aneuk ureueng kaya nyoe. Pat kuat ureueng kaya, kan nak meudua droe lé kawan. Hai, jalan ureueng gasien. Aneuk ureueng gasien jak jok bak dayah, sang jak jok bak dayah. Nyoe jak jok bak dayah. Geukheun bak dayah nyoe hana teurimong lé nyoe bak dayah nyoe. Ha, hana pat jih lé. Soe aneuk ureueng gasien? Neutong hana tong, hom neubri lom hana tong lé. Hai, nyoe bah. Hana bilék, hana bilék abang nyoe meuseujid jih na. Bak nyoe jih na. Nyan aneuk ureueng gasien jak jok jok. Aneuk ureueng kaya bang jak jok aneuk bak dayah. Nyang peurtama kalon sa, kalon pat bilék. Akhé nyan na pakai AC pun hana. Akhé nyan nyang pendidikan nyoe na peurunoe bahasa Inggris pun hana. Penting bahasa Inggris penting. Na beujeuet bahasa Arab dan sebagainya. Ada beujeuet bahasa Arab, na gogoh nyoe beujeuet bahasa Inggris. Aneuk ureueng kaya, ada yang fasilitas olahraga apa. Ada yang dijak likot ié kiban hi, meunyoe na gleh ié pulan. Aneuk ureueng gasien beunaga nyan. Keu ié ngon ié leuhop, ié rumoh ngon ié leuhop di mana? Hah? Jak di mana nyoe sa, mana kuat pi nunggu na pada ai manoe, manoe, hana ai manoe, tan, lapan uroe ni manoe, ha, na, tan, mereka manoe, manoe, di mana dengan pada. Mana lanjut tipe? Ilôn lakèe meu'ah keunan nyan, jameun lôn ajok icok trueng di ai nyan. Ingat lôn dudoe, ho jak blang tadi, alhamdulillah, kai teumubri di blang tadi. Watèe lôn ajok roh jih, ka lôn peugah nyan bak abi roh jih, bak pimpinan dayah almarhum. Ka lôn peugah. Nyan lôn bak tinggai inoe, lôn peugah, lôn peugah bak jih, lôn ikeu ureueng nyoe lôn peugah. Ka beuet jih inoe lôn peugah lôn. Nyan bèk ka pike keumadèn, meukeubeuet Abuya Mutawalli, lôn peugah. Bèk ka pike ka beuet lagèe Abon Aziz Samalanga jameun hana, ubai lôn. Ubai lôn, asai ka peugah dayah, beu dayah, bu kuta krueng, keuramat, keududu Abu Paya Pasi, jadi kawoe ubah. Nyan ka meunan ibu. Meusti ka peugah, hai peuduek dayah nyoe, hai ka duek kada meuba. Ka plueng-plueng keu jih inong kuta-kuta, nyang bèk kawoe. Iwoe u dayah, u gampông. Hana iwoe Tuhan jih. Rupanya hana iduek lé icok droe, meujak u blang Beulade. Idéh blang Beulade ka trép, idéh blang Beulade nyoe ka na jadi, idéh blang Beulade. Nyang meunan peugah haba. Meunyoe peugah hai kudu, inoe dah, hai kudu kadang, wah. Kah bèk woe, wah. Oh, hai kudu, inoe dah, hai. Hai, inoe. Nah, jadi guna. Aneuk berarti ni guna. Ka trok dayah nyan, peugah ilôn deuk-deuk trok. Inoe deuk-deuk trok di dayah. Ini rumoh cit deuk leubeh, soe pilih. Inoe bak keunoe Ustaz, dayah meuliti macam tu. Alhamdulillah. Ya, benar dia. Meunyoe meunan nyang berbahagia, ya, ureueng kaya payah jak jok aneuk bak dayah. Aneuk dayah ureueng gasien, kamoe jameun kaya payah. Lam depan, ilôn jameun teukulah tu. Kulah kaya jameun. Tapi kalau lagèe nyan, nyan ka lagak that. Jameun ka kaya geuatô bapeuen lé watèe, na bapeuen peugah-peugah lé. Watèe lôn, dia ada peugah lôn, na susah, dia bang, bukan jurong. Ureueng jih peue-peue ié teuh kèe, nyan dudoe kubalah watèe jih kèe guru beuna kèe peue ié teuh kèe. Bukan, hai ka berencana balas dendam dah salah. Tapi agama nyang bukan Allah Taala. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geupeugasien nyoe. Rupanya hikmah gasien hana lé geupeuriksa ureueng kaya lé lah, hana habéh-habéh peuriksa di akhirat. Nyang na jak beuet, na puasa, na kajak tanoh suci, na kaboh jakeuet, kok jai peuriksa. Ureueng gasien pane na peuriksa, peuriksa di akhirat. Bagi nyang na seumayang. Beutôi ureueng gasien. Oh, tajak hana seumayang. Bah, oh, tajak hana seumayang. Beutôi malaikat, kadang na sibuk, hana sibuk seumayang lah. Beutôi seumayang lah. Ilôn bot ku hana, moto kutan, tanoh Blang ku ha. Blang ku ha. Kok kaya? Sebab bak HP ka ngai beutôi. Kok kaya rumoh, ubé raya rumoh, pintoe geureubang kok gét. Bak saboh beungoh, peugah kan hai malam itu deungoe rumoh. Bak saboh beungoh lheueh suboh, hai geuteubiet laju. Geucok motong, paih geuteubiet, dibuka pintoe geureubang lé satpam, siap teubiet. Keukalan teuh bak pintoe geureubang nyan na ureueng ngon becak. Ateueh seucang becak geusadia meunoe jaroe, meunoe geuéh. Udah trép teungoh. Geupeudong di moto geukalon. Arak siteungoh jeuem leubeh. Jaroe geutumpang meunoe leubeh lagèe ingat-ingat jaroe. Hana baru bak pideungoe bubrong-brong teungoh. Nyang aneh di sampéng becak na muka ayam. Ipèh geubuang ayam. Sabar, sabar. Maka geuh awak pèh dapat ié. Dia ureueng becak nyan. Kena jaga ureueng nyan. Pèh ayam. Hai, kita ni ureueng kaya nyan guna motor guru, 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 guru. Rupanya hana jaga-jaga, geutreun dari moto, geukheun bak supir kajak, geulakah hana kajak, untuk peutelepon. Na peureulèe dah ureueng becak. Geujak, geujak ureueng becak, "Pak, Pak, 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 becak, Pak." Ya. Lé, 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 plak, lé, udép ju becak, oh, berangkat. Geutanyong lé ureueng becak, "Mau ke mana, Pak?" Geutanyong bak ureueng kaya. Padrin di baca, baca. Di baca, baca. Awak nyang jak luba-luba ni. Memang ureueng cak contoh ni, orang kata. Meuyak laju geucerita lé ureueng kaya nyoe, "Pak, nyoe sampéng that nyoe nyan, nyan rumoh lôn, Pak. Nyang raya nyan kan, Pak, droeneuh peudong becak nyan, Pak, pintoe pageue lôn nyan rumoh lôn, Pak." Kok naik becak droeneuh? Lôn ka siteungoh jeuem leubeh lôn peudong moto, lôn kalon droeneuh teungeut ateueh becak. Nan dipeue, Pak? Lôn lhèe malam ka hana teungeut. Lhèe malam han item teungeut, Pak. Rumoh lôn AC leungkap, teumpat éh, spring bed, cukôp leungkap fasilitas, Pak. Hai bela rumoh, Pak, cukôp lagak, bèe wangi dalam, tapi lôn lhèe malam han item teungeut, Pak. Geutanyong lé ureueng bak lôn, ya, lôn hawa keuneuk éh lagèe droeneuh. Geusok lé ureueng tarek beca, utang 15.000 lôn, tapi kena bukan tepuk-tepuk begitu. Hana begitu ilôn, ilôn asai na meurumpok péng 50 ribèe siuroe kutarek beca, kubloe makanan, wah, wah, habéh. Ah, pesan payung makanan, itu. Laén sapeue dah pikée tioh, pikée lam kali 50 ribèe jeuet bayar, dah, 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 alhamdulillah, bayar. Oh, ma, rupanya nyang hai tem teungeut lôn gara-gara harta. Droeneuh aneuk pak meuteumah, nyoe aneuk keumeupeuet, droeneuh peuet boh aneuk, teungeut ikai saboh teungeut. Ada abang nyan, pak, padahai péng droeneuh nyan aneuk ramé, tapi droeneuh teungeut lôn hai tem teungeut, pak. Ka keujak, jak, cerita, cerita, cerita. Tem udah ku that ka jak ngon. Geupeudong droe Honda, peunak geupeudong Honda. Jadi droeneuh geukheun lé ureueng nyan, droeneuh pak susah, nyoe, susah that lôn bae. Geutôi lé ureueng tukang beca, uroe nyoe lôn ka susah, Pak. Pakon? Gara-gara droe susah droe nyak peugah lôn. Gara-gara susah droeneuh ka nyak peugah lôn, lôn ka susah. Nyang peurtama, dua boh ka susah lôn gara-gara droeneuh, Pak. Pakon? Ilôn susah, minyeuk Honda ka abéh. Oke, aman, aman, aman. Minyeuk beca lôn ka abéh. Ilôn kutanyong tujuan hom lôn peugah. Hana apa, droeneuh minyeuk Honda ka abéh. Geutôi lé ureueng kaya nyan, meunyoe meunan, inoe mantong, Pak. Mana pun ureueng peutelepon supir, geucok péng 1 juta rupiah peunak geujok. Geukheun lé ureueng beca nyan, le that geuh, Pak, geucok ju keudeh, Pak. Geucok ju lé ureueng beca nyan, geuwoe minyeuk, geuwoe ngon, hana jak keumarék lé. Eunteuk malam meuhan, teuingat ureueng beca nyan, tinggai geuh péng 1 juta. Ingat geuh masalah ureueng nyan, ingat péng 1 juta, hantom meurumpok péng 1 juta, keumarék sigoe ureueng, Pak. Aku lama. Tidak dudoe teuingat nyan, nyoe masalah gob ka lheueh masalah akée. Barangkali meutuah reubai dia gara-gara 1 juta nyoe kan, beda pohon dia. Nah, dia kata, meunyoe na yang berbahagia, hot kita baca, ureueng gasien nunggu, hana susah, kita yang di malaikat di kota akhirat. Nah, sembahyang, nah, puasa. Kita buat ureueng gasien, betul ureueng gasien tapi puasa. Geutanyong malaikat, kok sabe-sabe puasa? Hana peue pajoh, peue hana puasa. Katanya dia pajoh, dia ada peue pajoh, hana puasa. Nabi dengan Nabi Muhammad, kemudian, dia gua rumah, dia bak rumah, puta jih pajoh rumah Aisyah, dor dia Aisyah. Kalau tak pernah ya Rasulullah, maka dia puasa, ini hana peue pajoh. Pasti bak ureueng gasien, kemudian na seumayang, na puasa. Ada yang puta dia bak sipeuet dia bak ureueng gasien, na yak beuet, ya, ya. Dia bak ureueng gasien, na yak beuet. Betul ada ureueng gasien. Orang yak malai. Rumah sampai layak aku. Balai lah, ya duduk. Ah, duduk dengan surah tu. Nyoe peugah baru malaikat. Ya curhat malaikat. Mesti saya ke pasar malam. Tanyoe lôn beuet, yum balon 15.000 boh. Dua boh 30. Mami peuet boh nami, kan peuet boh beda. 60.000 keu balon. Nyang balon nyan angén di dalam. Meunyoe kubloe balon, ngon kubloe, bloe, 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 leubeh brat mangén pruet. Bloe, kubloe, bloe. Daripada kuat bloe balon. Mesti kujak pasar malam, ilakée ék nyan, putai dodong nyan, ilakée ék trampolin nyan, nyang bayeue mandum, ék online nyan, 15.000, ibu plueng-plueng. Hai, dah sedia apa yang mereka? Bah, kujak bak beuet, duek-duek bak dayah malam. Bak deungoe-deungoe bak abi nyan kan. Nah, ada ureueng ijat beuet tu, bah lé beukat, pajoh lé beukat nyan. Apa? Nah, dua beuti tu saboh ciri. Alhamdulillah, maka hana payah taduek bak dayah. Tiga ke, nah, nikah ni. Tambah darah, tambah darah, nah, nikah kok. Ya, ni tiga ureueng Nabi. Beres, malaikat. Ya, ni, kalau lihat macam lain, kan? Nah, sembahyang, nah, puasa, nah, apa, tapi apa, Ustaz? Haji, hana tanyong bak ureueng kaya. Bak ureueng gasien, mana dia haji? Nah, jak tanah suci. Ya, dia bak ureueng gasien. Betul, ureueng gasien. Oh, tanah suci, tanah mana, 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 ya. Ijai mereka jumpa kat tu. Mun tanah mirah itu juga. Tanah mirah, tanah mirah. Tanah mirah, awak, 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 tanah mirah. Ya, nah, ya, ijai hidup sidin juga. Tanah mirah. Apa yang kamu tahu? Ipeugah, kenapa yang 50 ya, awak? Tenang ke? Ikon kan tanah no, enam puluh. Dua je lah, enam puluh. Ureueng gasien. Kalau saya yang jawab tanah suci, tak boleh sama pertanyaan tu, ureueng gasien. Jakeuet, nak kata ureueng gasien. Nah, boh jakeuet. Betul dia ureueng gasien. Peue bau? Peue bau? Peue bau? Lôn tukang peusapat lé lôn. Tukang peusapat lé lôn. Nyoe lagèe nyoe, hana peusapat lé lôn, nyoe ka sidon mantong, ka jak sidon sama meuninggai lôn. Meuninggai lôn, beuleh kok. Mana tu dia nanti? Laén buta ni dia main malaikat. Ada yang pun? Saya tanya nak, harta dari pane. Itu ureueng gasien pun dari pane, bukan pun dah. Oh, ka ba, puak ubah meunang ka. Ureueng kaya dia bak harta dua boh, dari pane, ho ka ba nyan, dari pane, ho ka ba nyan, na pun ada yang buku berat kan. Pernah cerita dalam kitab, sidroe aneuk raja meuninggai, itu dengar ni. Sidroe aneuk raja meuninggai tu tadi yang aneuk satu-satunya. Geupeugah pengumuman raja, soe tem peungon manyét aneuk lôn 40 uroe lam kubu, peue nyang ilakèe kubi. Sidroe ureueng geukubu buet geukoh-koh kayèe. Buet nyan koh kayèe, nyan na baci ngon taloe. Kok brat gasien nyan? Brat ka gasien. Tinggai geuh peue nyang ilakèe geubi yue peungon aneuk raja lam kubu. Geujak ju nyan bak raja, geukheun, "Ya daulat tuanku, sinyak droeneuh lam kubu, lôn peungon 40 uroe, lôn peungon lam kubu, lôn éh sampoe jih. Tapi deungon syarat neukhueh lôn sampéng, beuna alat neupeuleueh nafah, lôn beujok peuleueh nafah, sampoe kujaga jih maté kèe." Meunan lah bahasa. Bèk sampoe gara-gara kujaga jih maté lôn, lôn. Akhirnya lôn peureulèe makanan. Oh, nyan leungkap, raja, dumpeue fasilitas. Jaga aneuk lôn lam kubu. Tapi syarat jih ya daulat tuanku, lôn tem, beulakèe lôn lakèe, peue ka lakèe, siteungoh harta droeneuh, siteungoh keukayaan droeneuh neubi keu lôn. Keu lôn gasien nyan. Bak brat ka gasien ngon nekat nyan. Ureueng gasien ngon nekat. Keu lôn raja, jangankan siteungoh kan, 80% harta lôn nyan kujok kah. Ya, peungon lôn, lôn gèt. Kuh tu kubu rupanya meuninggai raja teumiyueb lam rumoh, nyan nyang baik. Ha, nyan nyang cerita lam kitab nyan, bahkan kadang nyan cerita-cerita bohong kan. Tapi nyan, dudoe trok malaikat, kan bak aneuk raja nyang jak bak nyan. Trok malaikat Mungkar Nakir nyan bak nyan. Beugeutaumanyong lé malaikat. Geuteumanyong lé malaikat, teungku, rupanya gobnyan dua peue geutanyoe. Masalah baci ngon taloe, malaikat nyan raja. Gobnyan baci sikrek ngon koh-koh kayèe, geuikat-ikat ngon taloe, peubloe-peubloe. Geuteumanyong masalah baci, teungku, 15 uroe hana habéh-habéh masalah baci. Hana jeulaih masalah baci, rupanya dudoe bruk geulakèe teubiet, geulakèe bantu teubiet lé. Teubiet. Dudoe geukheun lé raja, "Aman, hana lé lom beupeue teuh hana lé raja. Kan hana kubi hareuta meusineuk bèk neubi. Kèe masalah baci mantong hana jeulaih masalah." Nyan ka na taloe kamoe teuh, bah. Rupanya brat pertanyaan. Nah, ini bagian harta. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, bagi tanyoe baci nyan mantong habéh-habéh lé malaikat. Pane baci, bakso kacok, pai tabloe, ular, hana jeulaih-jeulaih. Ya, pertanyaan malaikat. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe hikmah geupeugah umat Muhammad, geupeugasien lé Allah. Rupanya bèk le pertanyaan. Alèh peue kelebihan umat Muhammad bèk teuk? Nya, nyoe kelebihan yang terakhir, nyoe ka teuko cerita. Kelebihan umat Muhammad yang terakhir, hai nyoe bak pintoe syurga meutuléh la ilaha illallah. Man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang meutumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Sebaliknya, bak pintoe nuraka na tulisan. Ya. Bak pintoe nuraka na tulisan. Soe na lewat-lewat ni? Bak pintoe nuraka peue meutuléh, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Neraka. Tidak akan abadi di dalam neraka nyoe. Han abadan abadi, han selama-lama di dalam neraka. Man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na beu thèe iman saja. Peue iman nyan? Amantu billah, amantu bir rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi. Keu Allah patéh, keu Nabi patéh, ka beureh. Nyang awak na nyang dua macam mantong bak jih, jih han kekal lam neraka. Teukeudi tamong neraka jih na harapan teubiet. Jadi nyoe kelebihan umat Muhammad, adak tamong neraka na harapan teubiet. Ya. Aci neu tanyoe malum malam nyoe. Ci neu meukalon-kalon, droeneuh kalon lôn, lôn kalon droeneuh, kalon ureueng sampéng. Ci neu tanyoe nyoe, cocok atau syurga? Cocok? Cocok tanyoe atau syurga? Nyang kheun cocok muka hana beudé. Han cocok. Han cocok tanyoe atau syurga. Pakon han cocok? Ci neu kalon. Meunyoe ngon ibadat tanyoe, meuteupèh han tanyoe asoe syeuruga. Han teupèh. Udah. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Syurga nyang geuseudia lé Allah keu ureueng-ureueng nyang takwa. Beuna sifeuet saba, beuna sifeuet syukur, bèk na teukabô, bèk na ria, bèk na ujub. Kan hék that-that bak tapiléh nyan, bak tapinah peunyakét-peunyakét nyan. Beuna tanyoe takwa keupada Allah, beuna sifeuet beupui jaroe, beumeuseudeukah, beutajak u haji dan sebagainya, beutatem ibadat, baru asoe syeuruga tanyoe. Ci neupeuriksa tanyoe maséng-maséng, boh droe neuboh lôn seumayang sajan nyan. Na Isya hana suboh, na suboh hana Asa, hana Asa seumayang le tinggai, puasa, puasa le tinggai lé. Dosa tanyoe tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan tapike tanyoe tinggai bubuet zina sagai dosa rayeuk. Hana boh jeuet sagai dosa rayeuk. Hana jak beuet dosa rayeuk. Dum hana jak beuet. Aneuk tanyoe bak beuet droe teuh hana beuet. Hana saboh dosa tameurumpok ngon Allah singoh keucuali dosa bangai. Dosa hana jak beuet. Watèe treun ayat nyang peurtama, "Iqra Muhammad," di lam guha Nabi, "Iqra Muhammad." Baca Muhammad. Geukheun lé Nabi, "Ana la biqari," lôn hana peubaca Jibril, "Muhammad, iqra, iqra." Geuulang-ulang geuuem Nabi lé Jibril, "Iqra Muhammad bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca, wahai Muhammad. Puta baca, belajar, belajar, belajar Muhammad. Meurunoe. Maka Nabi geupeubuet saboh hadis kiasan Nabi, "Tuntutlah ilmu dari ayunan ilal lahdi." Sampai ke liang lahat, minal mahdi ilal lahdi. Dari ayunan sampai ke liang lahat. Bak lahé jikon, meunyoe sangkira jeuet tabeuet nyoe bak lahé, bak lahé wajéb beuet. Ho bak binéh kubu keudeh, bak binéh kubu keudeh pre. Hana istilah terlambat dalam beuet. Ilôn dua boh hana meuet, meulapan boh pih hana istilah lambat. Ilôn kana cucoe padum cucoe dua, meudua ploh boh cucoe mantong wajéb tajak beuet. Tapi duna le tanyoe hana tabeuet, aneuk tanyoe bak beuet, tanyoe beuet lam gampông hantom tajak. Nyan dosa nyang cukup raya singoh teuh bak Allah. Le dosa bangai droe, teutapi bangai peurumoh, hana meunyoe ureueng agam bangai peurumoh, peurumoh hantom bayeue aurat, ibuka aurat peurumoh, ipeubuet maksiet peurumoh, hana seumayang peurumoh. Tabieu-bieu peurumoh teuh dalam berbuat maksiat, nyoe laki-laki dayus geuboh nan lam agama, dayus. Ureueng dayus bèe syeuruga teungku 70 ribèe thon jiôh ngon syeuruga, bèe syeuruga ka icôm bèe lé ureueng, nyan dum jiôh bèe syeuruga. Tapi untuk ureueng agam nyang dayus membiarkan anak dan keluarganya dalam berbuat maksiat, 70 ribèe thon bèe syeuruga nyan mubèe, han geupeubèe lé Allah bak droe. Jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga geupeuhareuem lé Allah. Ureueng agam nyang ipeubangai aneuk ngon peurumoh. Droe geubangai, peutimang bangai. Hanjeuet peubangai droe. Dosa. Keunan istilah jameun jak jok aneuk bak beuet nyoe teungku hom ka bangai jih. Ka bangai lôn bèk bangai jih. Bèk bangai aneuk nyan saboh goe teukeujot nyan. Nyang ureueng pakat jih bangai, bah lôn lôn bangai. Dan lé ka meunan, ngat carông jih beucarông lôn lôn. Tajak jok aneuk, tajak droe-droe pih. Tanyoe hana mungken lé tajak lagèe awai, ya. Hai beujak awai, apai huwa, huma, hu, um, hiya. Duek tanyoe, teubut tadi buka, lé apai. Kita nyoe deungon pike ingka, kana yakinu, kana, itu kana. Tapi payah tajak, bukan hana tajak habis seminggu tiga dan sebagainya. Ikut-ikut pengajian. Nyoe nan dosa paling rayeuk, meureumpok ngon Allah, dosa bangai. Meunyoe meunan cit dosa nyoe, ureueng nyoe cukup jai. Peulom ureueng inong kan, aneuk hana tajok bak beuet, alèh nyan peulom tabuka aurat, alèh nyan dosa geutanyoe ngon lakoe, dosa ngon ureueng chik, dosa ngon teutangga, dosa meuupat. Teuh cocok tanyoe atau syeuruga? Cocok. Maka mubah ke mana? Nyang leubeh cocok tanyoe malam nyoe kan boh droe boh lôn. Ini nyang ka pasti dah thon ruka. Nyang leubeh pasti dikeunan di dunia. Cuman peue galak teuh keu nuraka? Hana galak. Talakée bak Allah bèk rôh. Cuman teukeudi pih rôh, kadang-kadang geupeurôh tanyoe lam asoe nuraka. Tapi na harapan rayeuk bak tanyoe, na Nabi Muhammad geujak cok geuta. Nyan harapan tanyoe beutroh Nabi geujak cok. Keuneuk kheun keu bak lagu nyang meunasah, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Umat nyang tah nyang geujak cok dalam nuraka, nyan keuh umat nyang na iman nyan. Nyang na iman nyan keu Tuhan tapatéh, keu Nabi tapatéh, nyan awak awak bangkai nyan, geujak Nabi lam nuraka. Ya, geujak Nabi deungoe teutiek-tiek deungoe lam nuraka nyan, apui nuraka tinggai plueng, geutamong Nabi. Geutamong Nabi, apui nuraka plueng, sebab apui nyang geupeugah bak nur Nabi. Ya, geutamong tanyoe, apui yue ék watèe. Ikheun bang, neutamong rukok, udah bang, keh, ngampai. Bang geutamong Nabi Muhammad, apui nyang ka plueng, tinggai tanyoe, tinggai Nabi, kiban, droeneuh, droeneuh. Kamoe meunasah lhok. Seperti contoh, beda awak meunasah lhok, prek lhok beujalan tu. Ha, nyoe meunasah baru, kamoe meunasah terang. Nyoe. Pujian mangkeuneuk, tinggai seumayang. Tinggai seumayang. Jadi, karena tinggai-tinggai seumayang, maka seumayang nyan na wajéb. Oh, wajéb. Wajéb, ya Rasul. Maka pujian na seumayang. Engkau, engkau ya. Oh, tidak kuat main bola, okey. Ka seupôt. Oh, ka asa anu seumayang. Ha, meusigoe deungon murit. Ha, wak tinggai, ya. Wak pula meutemu. Pane na, ya Rasulullah? Wak péh-péh bata meukarat, wak peureulèe bata 30 ribèe, beutôi, ya. Karat nyan, malam-malam dia nyan, isya-isya jam 4. Nyan ngon wak nyan. Nyan ureueng hana seumayang nyan. Mak ék nyoe, deungon nyoe. Nyan keujeuet ka ureueng hana seumayang, ka pasti asoe nuraka. Neupatéh man. Oh, nyan keuh bèk kheun-kheun keu gob nyang seumayang. Ladôm na ureueng kheun, "Ka seumayang, ka teuntèe that soe syeuruga." Nyang seumayang gohlom teuntèe soe syeuruga. Tapi nyang hana seumayang ka pasti asoe nuraka. Pakon, i Tuhan geutanyong bak ureueng lam nuraka, "Ma salakaka fi saqar?" Peue nyang peulhôk kah lam nuraka, geutanyong lé Allah. Geutanyong bak ureueng lam nuraka. Jaweueb lé ureueng lam nuraka nyan, "Nahnu lam nusalli." Nahnu lam nusalli, kamoe, ya Allah, hana meuseumayang. Hana meuseumayang, meunyoe ureueng hana seumayang, ka pasti asoe nuraka. Awak lam nuraka meunan peugah, "Kamoe hana meuseumayang, ya Allah." Nyan, kadang jeuet, takheun beutôi. Ka seumayang, ka teuntèe that soe syeuruga. Nyoe payah beutôi, ureueng nyan, keu nyang seumayang hana teuntèe, kah hana seumayang, ka pasti lam nuraka. Nya, meunan, meunan, hadirin yang berbahagia. Jadi, nyoe keulebihan umat Muhammad, rupanya nyan keuh geucok lé Nabi, geupeuteubiet singoh nyoe na iman, nyan geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, geupeulhôk lam syeuruga. Beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén di tamong neuraka ka keunan nyoe, ya. Hana lé trok tamong, di umat Nabi Nuh. Hana tamong lé Nabi Nuh lam neuraka, ya, cok. Akhé awaknyan umat Nabi Nuh peugah kèe, akhé. Bunoe lôn teutap di wayah nyan. Dia huntara. Dia huntara. Pun nyang sementara. Awaknyan huntara di meureumpok dalam. Pun nyang teutap. Iki mau baru Nabi Nuh, Nabi Nuh dia cok kamoe Nabi Nuh. Doi Nabi Nuh. Ureueng lam ié kucok nyoe dah apui bayu cok. Di dalam tuah. Nya, mudah-mudahan nyoe kelebihan dia jeuet keu umat Muhammad. Teukeudi tamong neuraka na harapan teubiet. Talakée bak Allah, adak teukeudi geutanyoe talakée bak Allah, bék teukeudi pih tamong neuraka, beutroh Nabi geutanyoe, beuriak cok geutanyoe geupeulhôk dalam syurga. Syurga. Amin ya rabbal alamin. Jadi nyoe kelebihan Nabi Muhammad, kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanpa terasa, jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bahagian krueng menit. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Lepas meunajik kureueng sehat. Ya, tabeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan Allah geutueng doa geutanyoe bak malam nyoe, bak malam lahé Nabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. آمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم.